Raja kare doctor Agi ne jau harjar tu rugi ara ha ongklai na thamal jara mo kri jaga bo doctor thanga tipura de na tipura bare thangla jolai bari si jolai bare ya ja ora je thangmane pore ne rungno tama rohne saka boro yar pa thamal ya porson tam sukar rung sa sugar rok nini suru sugar rok ei rok kore kri nung bosok bosar rumai tabok hamjak laija kathna 9-10 ka 9-10 ka nima kebo sobane kore na kri kri tabok sini tipura hastene thane lokorone thane tama koinai ba tama samne mosok halo ya sale tama samne berase kau sana se khasi tmanga so khakri kau sana se sarba lokoro phai so thangna besot thokle kau sana se kau se sisaman ya tang sana sang lama thala nana borok phai so phalai nang hamnai nini ba sagrugine hamnai onsa goda nang doctor ode thane moso da tham chokle ei thane moso kau sana se tikriang kasa so phai nana doctor tilang phai nang doctor thane manai de thamagu borok phai so ba khana doctor thane de thangnai thangnai ya nini mang shukti ma parane mang don tondra para nini boyos ani bes 32 ya nini ration card ode to tunggu ration card apple na bikuyan edak era ya bo nang tabok tipura hastene ba tipura ne borong ne thane tamas hanane musuk tamanai anto sabajar sanan sumu suliang nini je o rungno khanagai je sarkarni torof theke ba parani ba chairman member ode phairo suba kha doctor thangni hene subaya tui nung tabok je ang nuno tei kokthasa sangna musuba nuno tabok tipura hastene borok je lukorok nai tongnai borok phai rang mane kisa khoksa khone khlai phai suba khlai nung o rang bai nini je sak hamena doctor o naijang hene naijang mana nung khaklai ode najam agu phairok suba khlai najam agu subaya takhone mangle tamongkha nini mungsale shukti ma parane mang nini parane mang tama parimo don tondra para asan nang abahai je rugi ongai bisna klai tongmane boso ong ha noi kalha noi bosor nini men ruk tama sukar suka tinang je nini je rugi rona doctor o thai flu khadai berang kri phumia thamia nino kaisa sode phai suba kha doctor o thai manai nei suba khadai phaya rang puja ke doctor thamia najamia nung mai rok sama ade mai sai cha samau himma gode himia amne nung sotoi khalai ba khini thangala boro khiba boro sotoi ba jau dai ma tai sobo tilang no che otong ma thangpli ero ani sara ne boro kaisa sang nuna rumui ma tilango ma tlang nini mung tama podi tama triple parane mang 10 para bo bolok bai khopjak khopja bo bolok ne andar kalam restu abo je sakhamia abo nini tama kala ba hai nini baba bosokden ramai bo je thongara klai jak ba bo thuyama klai jak bosokden ramai do sra para tibona je parane ongthok ba para bairne ongthok borok khaidor nai khade naja najak do kiri coba harang rok de rang de coba ha jawab le rang rok coba jak de bajia coba jak ya toi সরকারের তরফ থেকে ongthok ba doctor ongthok kya sorde phairo na pheka bajia na pheka ya nini babani mung tama sutim ho nini amane mung khe bisan devi nini mung pordi toi nung je nini babani rung no toi nung taba sini tipura haste lokorone thane tama sanne moso hade tata बातें का हयाम सबले बातें माने borok phai
rang coba khalai nini babo no nok doctor otilai manai de Tang tilang na agero doctor tilang bagda Tanzia. Tanzia. tilang bagya bosok hamba 10 বছর 10 বছর para ni rugi tama sukar ka suga